Guys, apa kalian tahu bonteng ini guys? Ini bontengnya nih guys, ya pentil besti. Terus bentukannya nih guys, ada garet-garetannya nih guys, ya. Bonteng ini tuh guys buat empannya manuk gagak besti. Nih guys, ya jadi bontengnya nggak bisa gede besti, segini aja besti ya. Nggak bisa gede guys, orang bisa gede besti ya. Semene baik ya guys. Jadi anak garet-garetane ukurannya sepentil nih guys ya. Ku anggo empane manuk gagak besti.